Haleluya. Loo nto abantwana awukwazi indiworrisha njengam ke ndabizwa ngapha kwanantsa kwenye ilali ekuthiwa kusequzini. Lo mntu akandazi. Into leyo kule nyanga kuphelayo akandazi lo mntu, caba uve ngobraza wakhe, ubraza wakhe wayendibone kwaMidas. Caba ke ndiyabeka ke mna ndiyayibona baselayini yam ndingumntu ogqithileyo yabo. Ngoku le ndothitha athi kusasa yesi sibalo wam ukhona umthile endimbone eMdantsane. Qha ndifuna azotywa nento yakho. Xa ndifika apha ndiyaphi ifowuni yatsho yam. Ndisabele, hello. Ndibamba kukhona i-echo. Lo mntu ngathi lapha akasekho ndibheka nje lo sisi. Athi lo sisi ndicaba udanile. Athi hayi tata. Eyami ndiqaphise yazi wapha ezilalini. Ndichaze into yoba athi xhego nqo. Yeyi iyandithetha ngento layo. Kaloku andisayixelanga into kaxhego kuthiwa tayima. Nothi xhego. Athi hayi tata. Ishi akugcwele ke. Hayi nguwe lo. Yinake lo mntu lo mntu umfonele. Ishi xa buya kubrenda wakho uyokuqomba ekuse abantu bangaka ixhego elingaka. Yaqomba akandazi. Uthe kubekwe sifika nje ngabe senzisho. Hayi hayi. Sikumbera qip qip piri kap. Skabara pata parata. Wabona uba heyi ayiyo le nto bendicinga into yoba yiyo le. Ngenye into le. Yho, uyazi ke ngexa ndisanda wamfumana lo Yesu. Uphopho ugqitywe ngamakhamba. Xa ndihamba ebhaku eOxford kuthiwa yiyo. Hayi ndiyiloo nto ithe qhenqe. Khona kwaba be-ebhakula yho noba zipili ezininzi. Ngoku sana soze undibone. Ndihambe ebhakula ndibethe eOxford. Ndimazi ndi Jeff kwezazipili thina magaqana. Ola! Uyabona ke, uyabona le nto thanda uzenza, uzenze ngathi. Yabona ke ndibukele nje abazali abaninzi baphelisa yonke into le. And ndiyamthanda uYesu, uYesu Kristu wathi ehlala nentombi omSamariya. Uyaqonda yho ha. Yusana, yusana mandingadlunwa. Andingadlunwa. Msumntana omntu sana ndinokwazi. Ngoba ngathi uYesu yiza nendoda yakho. Hayi yabona ke ivangeli yaseSpiland ayidibani yasekasi. Yeah. Ezifive. Aba basezispileni bathanda ushiyeka. Baninzi nangoku baninzi abazali abangafuni ukuza kuleyo layini yabo ngoba babambe laa vangeli yasezispileni yoke kaloku akuboni ukuba eyethu ivangeli apha utsho uba 99 waya waya eyalapha leyo le ntombi omsamariya ezilalini yathi intombi omsamariya andinandoda eyapha ezilalini ke leyo eyalapha ekasi yhu andinantsontsha ngoba iyabona mhle lo mntu ayinothi nendoda. Yile nto abazali bam xa ndishumayela andithandi uzenza omnye umntu. No ndisimaka uba uthi usiva nto uziva ngumroja nam ndingabe ndizuta amanantsika ndake ndayenza nto enxarhuni ndaqamba ke ndizame ndaqamba ke ndizame ushumayela ngolu hlobo kushuyelwa ngayo le nto ingathi i-chicken piece yamagrigamba qonda ndaqamba nje ndandamazini wahamba nguYesu hlobo zam bayacaca uba azidibani ndabuya ndatshintsha ndathi wahamba uYesu hlobo zam yebonini ndaske ndeva abantwana abantu abangaphambili wathi omnye hayi sana. Mqephu uqanjiwe. Ndibumqonda uba umqephu uqaqhubekeka wahamba. Loo nto ke ndiyabhuda nobhuda. Kuba kaloku ndifuna kude kubekho umntu ozawuthi nyuka sikaka. Hambaza sabelo. Oho. Ngoku nako ngondishwela nje ndiske ndibhude ndithi uyabona uba kukho laa mfo wathi uThixo kuye kwintili yamathambo omileyo uDaniyeli, wangena uDaniyeli mathambo omileyo, kwakwixhoba zithi Hezekile, Hezekile. Yaqabasa yaqhubekeka uDaniyeli kumathambo omileyo uDaniyeli, lathe iqhawukazi Hezekile, Hezekile. Ndaqomba udibene nomntu olayitileyo, ndambonisa abantu, ndathi ayincedi noba nguHezekile noba, but into endiyaziyo inye, uba uDaniyeli zazimtyila zangonyama yayizawuba ngamathambo odwa.